is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukan FM sisikhululo sakho esikusasazela ku-90.6, 98.4 naku-99.9. 17 imizuzu uyibethile intsimbi ka-10 o'clock sikudlalele ke ingoma ka-Aretha Franklin esithi ke na ke Someone Else's Eyes. Nditshilo ke nathi ke kwiyure yethu yesibini kaMasakhane, I've got two things. Singokola noNombeko Mpongo kuphakama mfazi, sijonga into yobana ke yeyiphi mhlawumbi indima esinokuyidlala thina ekuhlaleni ukuncedisa ke okanye thatha ukufaka inkxaso kwindaba ye-cervical cancer prevention kubukanye indaba ye-women's health prevention. Ukhona ke nasimbambe ngomnxeba. She is a community liaison administrator. Simbambe ngozoom, in fact, not ngomnxeba. Na mem kusoloko kuluvuyo wethu kuba nawe enkqubeni masikubulise sikwamkele. Molweni baphulaphuli, molo Chuma, happy new year mntase. Compliments of the new year. Awusemhla pha ku-2020. Ndiyapopa. Mntana yasekhaya ewethu namhlanje in fact kule veki it's cervical cancer prevention week, so kufundiswa abantu ngokubaluleka kokukhawuleza bayofumana ukuhlola for i-cervical cancer. Cervical cancer ke yisisifo apha esithi sibe sichaphazela abantu basetyhini. Ndiyafuna ke thina sike sijonge into yobana yeyiphi mhlawumbi indima thina bantu ekuhlaleni simbekele bucala urhulumente, simbekele bucala i-health facilities zethu, sithathe uxanduva thina as a community. Yeyiphi indima esinokuyenza ukuncedisa ukubana uquzele okanye abantu basetyhini mabakhathalele ukuthi qolo beyokuhlola behlolela i-cervical cancer. Molo Chuma, ndifuna ukuthi before sithi mabayokuhlola sijonge kancinci eyona nto iyenzayo, because ukumane uyojonga it means uzawumane uqhubekeka ngogalela amanzi ugqiba umane uyojonga into yoba la manzi agcwele na okanye awaphuphumali na kanti ubowagalela ngokwakho. So i-cervical cancer eyona main cause yayo iqala kwi-HPV, that is human papilloma virus. Yes. Abazali abanintsi ke abayazi indaba ye-human papilloma virus, bayasayina ii-documents, ii-forms esikolweni kuthiwa umntana uzawufumana i-vaccine, uzawutofa. Akude kuthiwe noba izawufumana i-vaccine uvele kuthiwe uzawutofa nje. La naliti bayifumana abantwana ezikolweni xa bena-12 years yeyokukhusela i-human papilloma virus. Uba niyayiqaphela ke baphulaphula, la naliti inikwa abantwana abangamantombazana because ngabona basemngciphekweni woba nale human papilloma virus. Eyona nto yenza kuhlatywe le human papilloma virus, it's because ukuba wabelane ngesondo as a girl before the age of 18, ii-cells zakho ezizipha kwi-vaginal walls azikho ready to protect you against i-HPV. Ithetha ukuthi loo nto because ii-cells zakho have not built enough response to protect you ukuba ungabi nayo i-HPV. The minute you have sex, you are at high risk yokuba ne-HPV. Hence behlatywa aba bantwana. So eyokuqala into masiyikhuthaze into okokubana makungasetyenziswa makungenziwa i-sex early because that increases the risk. And I know ke into okokubana leyo into ekunzima kakhulu ukuba siyinqande. And it doesn't even say about use the condom, but it says do not, because the minute that friction happens, it destroys your vaginal walls. Uma siyaqaphela omama bethu abaninzi babethwalwa betshata bebancinci nayo yonke loo nto, and ndiyaxhaphaka into okokubana abantu abangoomama bawusoloko bebulawa ngumhlaza womlomo wesibeleko, that is cervical cancer. Ithi ke ngoku masiqiniseke into okokubana abantwana bethu bayagonywa for cervical cancer bese bancinci. Yima kancinci ndifuna uvala ingqondo. Right. Mizuzu 21 ngoku uyibethile intsimbi ka-10 o'clock sincokola noNombeko Mpongo. She is a community liaison administrator. Namhlanje sijonga umsebenzi esinokuwenza thina ekuhlaleni ukuncedisa kokubana singayithintela njani ukubana isabalale
into siyibiza ke ngobana ke ngumhlaza womlomo wesibeleko, cervical cancer. Kuba ke namhlanje ke kanye kule veki it's cervical cancer prevention week, nalapho ke kufundiswa khona abantu kabanzi nge-cervical cancer le sincokola ngayo. But ke thina ke si unpacker at a community perspective. Ukhona ke ngokuNombeko, you are back. I'm not sure if busafuna ukongeza na or masiqhubeke nengoko. Ibhekile apho masiqhubekeke. So ithi ke ngokuthina as umphakathi sinoxanduva lokokubana sithethe xa ufuna upreventa into ufuna kuthethile ngayo. You can never prevent indaba serious with silencing discussion around it. So masithetheni banzi ngento kokubana how do we encourage abantwana bethu abangamakhwenkwe? Because if we encourage abantwana bethu as community abangamantombazana to not have sex, be under 18, siyadlala, because they don't have sex with themselves. As i-community thina, inkosi, abazali, i-activities ezenza nasesportini, masizameni into kokubana as umphakathi, we encourage abantwana abangamakhwenkwe into kokubana it is bad to engage with umuntu who is under 18. Because wena uva kamnandi, but lamdu, there are consequences after all. Let's try to avoid that. Ngandlela zonke. Abazali must make sure ndokubana abantwana are getting ilento HPV vaccinations esikolweni unyaka usaqala, and i-healthcare workers must discuss nabazali, because abazali abayazi mhlawumbi bayothuka into kokubana kanti behlatywa le naliti nje it's because ipreventa lento and khange ndiyilandelele noyilandelela. And if it happens that ngeli xesha ibihlatywa umntanakho for whatever reason ebengekho sesikolweni, find out wena into kokubana ungalandelalanisa uyomhlabisa phi, because into siyaziyo into kokubana abantwana they get raped, abantwana they're sexually active, abantwana benza izinto because abana choice and abana power to not do those things abangamantombazana. Hence igxininisa ku-education kwi-males ndokubana yazi intoba whatever you do with a girl child is putting that child at risk. And then ke ngoku size kulamba ke ngoku wokugqibela into kokubana xa ungumntu omdala over 30, unfortunately only over 30 that uzawukwazi ukwenza i-pap smear. Umuntu okwazi ukwenza i-pap smear, i-pap smear ke iyajenga iyatsala incindi phaa emlonyeni wesibeleko kuyojongwa into kokubana undawuni na wena for ukuba awukho semngciphekweni wokufumana lo mhlaza wesibeleko. Ithi ke ngoku loo nto xa u-over 30 sunqaba ekliniki. I know i-pap smear ikwenza ube uncomfortable because uyavula and asiqhelanga uvulelana singamantombazana, kunese intombi phaa mhlawumbi qhela uvulela omnye umfana phaa kuwe ekamereni ngoku and akaqhelanga uyijonga. I know it's very uncomfortable, nama ndiyithandi, but ndiyayenza kuba kaloku I've got to make sure. And then abantu abakwazi uyenza i-pap smear at any age ngabantu aba-HIV positive. Okay. Because the minute you are HIV positive, it means that you are at higher risk of getting cervical cancer. Okay. So, and any cancers, because the immune system is compromised. So, bona abantu ba-HIV positive, if we female, you are encouraged. Actually, as clinic, they prompt you, kukho i-visit annually, kuthiwe, okay, sicela ukujonga. And, oh, no, every 3 years. Every 3 years, kuthiwe sicela ukujonga into yoba awunayo na. But should we experience anything ongayaziyo e-abnormal, thetha nonesi xa uye ekliniki atshekhe into kokubana yonke into yakho ime ngendlela. Ndifuna sikhe sibuyele umva kancinci. You've mentioned into yobana abantwana kukho eza forms zizawufika ngoku njengoba kusaqala unyaka, abantwana babuye nazo esikolweni kuthiwe abazali mabatsho into yobana ewe ndiyavuma ningamnika umntanam esi stofu. But ufumaniseke into yobana abazali abayazi into yobana abantwana batofelwa ntoni na. And naba bantwana, they are not aware into yobana esi stofu sisenziwayo sesantoni na. Ndifuna ke sike size ke ngoku nanku umntana ukhuliswa ngumntana ongutata apha ekhayeni. Yeyiphi indima mhlawumbi enokudlalwa ngamadoda ukuqinisekisa into yobana
baba yinxalenye le women's health. Xa ndisithi ke women's health including nalento sincokola ngayo namhlanje yomhlaza womlomo wesibeleko sebele umhlaza womlomo wesibeleko. Umlomo wesibeleko. Benza njani abantu abangotata, sibafaka njani abantu abangotata kwi-issue ye-women's health? Because you've also mentioned into yobana masincokole nabantwana bana akubalekanga into yobana wabelane ngesondo ungaphantsi kwe-18 years. Not only abangabantwana abangamantombazana but abantwana abangamadodana nabo as well, we should have these conversations now. But ke ngoku kukho ootata aba sebebadala esicinga into yobana ngaba abantu abanokwenza isense xa benokwenza i-conversation with umntana oyindodana apha ekhaya. Sibafaka njani kule ncoko? Abazali is not only abantu abangomama. Ootata are also parents. Obhuti, the big brothers, the big sisters are also parents. So ibalekile into yoba xa si-engage as ootata siyazi okokubana umzekelo umntana obheke esikalini iqala phaa. Umntana obheke esikalini akunyanzelekanga uba makasho ngumama yakhe kuphela. Utata makathathe i-leave emsebenzini. Makathathe i-leave utata emsebenzini ase umntana esikalini, because xa upha esikalini kulapho educate-wayo about yonke immunization yomntana, zonke eza vaccines azazinikwa, and nomama, because imistake enkulu into okokubana abantwana banikwa izitofu. Abazali they don't ask. They don't ask ukuba sesantoni esi stofu asinikwayo umntana. Sibuze into yoba ngoku isitofu sesantoni asinikwayo and esilandelayo sesantoni, and ukuba kasinikwanga kuza kwenzeka ntoni, because that is very important to know into okokubana if umntana kayihlabanga injection yepoliyo kuzawuthini. Umntu kungathiwa iza esikalini, that is not i-weight or just ukumejarishwa komntana. It's about immunizing, it's about building i-immune system strong for umntana ukuze akwazi ukumelana nezigulo zonke. So ootata mababe yi-part ye-immunization yabantwana. Ootata mabakwazi udiscussa izinto zabantwana. Into ke that is still very, very sensitive kuthi, i-sensitive nakum njengoba ndimdala kangaka nje into okokubana without the penetration, how else can you engage sexually? We don't talk about such things. Because if you can understand, if you can understand into okokubana you can still enjoy the sexual pleasure without penetration, then people will understand how to prevent more, because this is not about anything. It's about preventing sexual pleasures, getting sexual pleasures without putting yourself at risk of illnesses. Ukhe wabalula into yobana xa una 30 plus ungumntu wasetyhini kubalulekile into yobana umane uyokwenza i-pap smear. Wangqibe wathi uyayazi into yobana ku-uncomfortable into yobana uzawufika phana inesi ingumntu ongusisi and kufuneka usisi umvulile lona so that kuzawutsalwa laa ncindi phaa emlomeni wesibeleko so that kuzawukwazi utest ubana unayo na i-cervical cancer okanye awunayo, risk or no risk. Understand? Zikhona ezaa nkolelo zasekuhlaleni, ingakumbi thina abantu abahlala emaphandleni. Zikhona ezaa nkolelo zithethekayo apha ekuhlaleni. Sizigwema njani eza myth and misconceptions about indaba ye-cervical cancer? Because zizo ezizenza into yobana sifumanise into yobana abantu they don't go for i-pap smear. Yeah, I just wanted to give context based on that. Iyabanda into speculum. Ibuhlungu laa nto, iyabanda laa nto, but i-reality ukubana kukungaqheli. We are used to open in black rooms, off the lights, and ngoku nansi ayilayitiwe umuntu uzawubona wonke umphakathi wakho. That is definitely not comfortable, but it's something that we've got to do, because if awuyenzi izawufuna ukwenziwa songasathandi. It's very sad that ubone umuntu ode aye kwi-level uba kusikwe i-vaginal lips ngento engeyiprevente kwaqala uba mayingenzeki. Hayi, ziyasikwa. I had a client now with no lips.
In closing sizathetha ngobana ke kuzawusikwa imilebe le kasisi kukho umfazi omameleyo ngoku othandabuzayo into yobana ndiye man for i-pap smear but man ayikho comfortable into ye-pap smear. Yeah, understand? Hayi ndiyonqena man ube ndifike ndibe ndingqongqile phayana ndibe ndikrotywa into endingabaziyo. To avoid into yobana sidibane nawe xa kuphela unyaka ka-2026 usisi engasenayongo imilebe, uthini kumfazi omameleyo at this particular moment? Mamela mntase, ayikho enye indlela yoyazi le nto ngaphandle koba siyeni kwezi kliniki sijongeni into okokubana ingaba siseriskini na or not. And uba kuthiwe uzophinda ubuye ngonyaka othile, suthi hayi noko ndandijongile andifani nawe mabani wena zange uqalise, imizimba yethu ayifani. And ukuba kwenzeka something in between elo xesha ulibizelweyo, yiya ekliniki uphinde uve into yoba kwenzeka ntoni. Ikhensa ibuhlungu. Ikhensa ayifani ne-HIV le yam ndiyiqhelileyo. Ikhensa is very, very cruel. Ayinanceba. And i-treatment ye-cancer is very, very, very complicated. Ibuhlungu i-treatment ye-cancer more than the cancer itself. So if uyava, if kufuneka uyile, iya ngokusahamba ngeenyawo zakho zoyi-2. Andithi uyavuka uyahlamba kuba ufuna uba mhle. Suba mhle ngaphandle kaloku noNtombi. Yiba mhle ngaphandle nangaphakathi. Unyaka usaqala ke ngoku. Yi-cervical cancer, week lena, masithathe an advantage. Sihambe nisenohlolwa for cervical cancer. This is our time to protect ourselves as amanina bethu nani. Wethu, enkosi kakhulu ndisothuswe yileyo bana iyasikwa imilebe nosikwa ube nemini emandi. Papa iqhuma. We speak to the heart of Earth, Lord.